Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Vophong Asar arong amekar Karlitang Thong Teron asopo Rovelson Teron kedamtang Jangmipo chiklo niphai 13 arni kangsam porphai 4 ra achitim apor methang ahem pen barjui amat pini arni anta methang ahem along nangcheleledetlo. Laso ajok apiso aso adon arap lapen arong asor atum manghu pronglo, lasi majok le theklong pusitame prapjin pen birta nangpivek tha pusi kachiningri pon. Koilamati Vophong Asar arong amekar Karlitang Thong Teron asopo Rovelson Teron arta ningkan 29, alangli achor Purnima Phangchopi asomar banghini, pinso inut arloso inut. Alangli kedamtang Jangmipo chiklo niphai 13 arni, arni kangsam porphai 4 ra achitim apor pen amethang ahem pen arphe kelangdamji pu amethang achor Purnima Phangchopi aphan chethan tekang amat hem pen damjuilo. Bonta kopi koson pen lone, konat adim tong kele damlone, kedo damlone, athe amethang arideng along mobile phone ta ave. Halaso arni pen pini arni anta me Jangmipo chiklo niphai 24 arni anta amethang ahem along chevangvedetlo. Ahem asor pen kethan ateng ke nelitum thang alam kachebohong kachingchek alam ave pusi chethan pon. Hem vangji ma pusi apiso aso atum chonghong bomlo lapen tebok terai adon arap ahem malom atum anta ri tarlip bomlo bonta chetheklongledetlo. Chu hapta Bristi arni kangsam pensi barlo, arni kangsam baji 4 ra chitim along pensi hem pen hem dam. Amen koson ne? Rovelson Teron. Arong ke? Arong Koilamati Vophong Asar. Te nangtum pini hem isi pu chebohong chingchek koson do ma? Thang kachebohong chingchek ta ave, non aso dak ke. Alangli along phone do ma? Phone ta ave. Phone ta ave di. Adap si dam ma, arni kangsam si dam ma? Arni kangsam. Atarik ke tarik 13 arni kangsam. Nangthan kang ma, nani damji puson? Neliphan nangthan kang ke arphe kelang amim si nangthan tekang ma, hem pen dam along ke, Hukurbar adap ta. Pini to be ajo gari along te dam ni si nangli derchet bom ma neli ta. Anji tekang adap hajira barju. Aphi puthot amethang arong asar Vophong Asar GB Raj Teron ahem birta pidamsi tongsekot kadokave adon arap amekar atum pen chingvaisi kaita anong along birta enbomlo puta halapu rong asar adon arap atum ahin penta nangpachinidunthu. Lapusi neli langphan ta nohok le do seta langphan pachini kangtung lapen choningri ke lapulo. Nang sonsuri alam pharo alam le do setame, methang ahem arit nangchihumri thura, methang asomar, methang ahem asor pen kedorap thura, ning arong pen kedo thekji aphan ta, alangliphan hem kachevang thuji aphan ta choningri. Lapen abangke alangphan theklong abang aling nohok le do seta alangliphan arjura, khangdunra, methang ahem kepachevangji aphan, kalitangte alangliphan nepchekra, ladak rong asar aphan tame, matangte methang adon akoriyar atum aphan tame birta nangpira, alangliphan hem kepachevangji aphan le, rongtin arong arat atum matangte Karbi Anglong arat atum sitame labangso along nangcherapdun tha puta kadokave aphan choningri pon. Lasi komane jongsi theklongle pute la screen along kepaklang pon amohor a phone number 6001599862 along birta nangkepivekji aphan kachiningri padopon. Lapen kadokave arat atum ta kiri asai nangcherap nangchetodunvek tha puta chiningri ponthu. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.